lagi bersama dengan kami, saya si Daryl. Dan saya si Gotong di Bawah Kulum Party. Ya, terima kasih kerana terus setia bersama dengan On TV. Ada-ada saja. Dia bilang gitu kan. Jadi teruskan, nak pergi di anu. Kita punya segmen yang seterusnya. Ya, ini segmen yang syok ni. Oh, syok ni. Untuk segmen ini, kami akan kasih cerita kamu, kami punya cerita-cerita klasik lah. Yang dulu-dulu kami share daripada kawan-kawan. Ah, betul ngam lah, bah. Sebab kalau dulu-dulu kan belum ada telefon. Belum ada. Belum ada internet. Belum ada. Jadi apa entertainment kita? Inilah bercerita-cerita lah. Bertukar cerita-cerita lucu. Cerita saja begitu. Jadi untuk segmen ini yang kita panggil cerita bawah kulum. Yes. Tema kita pada minggu ini yang pertama adalah. Ha, saya kasih tema. Ah, kasih. Saya kasih tema. Silap kau ni hari. Saya kasih tema doktor-doktor dan hospital-hospital. Oh iya, ada banyak cerita ni pasal doktor-doktor dan hospital-hospital. Ada? Oh, ada. Oh, ada. Ada, ya. Jadi, cerita yang pertama, tajuk dia adalah Berita Buruk dan Teruk, dia bilang. Ui, adakah begitu? Ada. Macam mana cerita dia? Jadi ni, pada suatu hari, ada ni satu orang lelaki bah. Okey. Nama dia si Chong. Chong. Ah, si Chong pergi jumpa doktor lah. Jadi lepas tu kita tengok ni. Nah. Ui. Doktor, Doktor Imran, Doktor Imran. Doktor ada cari saya kan? Chong. Ya. Chong Justin, ah? Saya, doktor. Chong Justin, ah? Ada apa mau kasih tahu saya, doktor? Ada saya mau kasih tahu, Chong. Terima kasih kerana datang di sini lah kan. Ya, kenapa? Okey. Chong. Kenapa, doktor? Saya ada berita buruk dan berita teruk untuk Chong. Mana satu yang kamu dengar? Berita buruk lah, doktor. Apa-apa saja, doktor. Berita buruk, ah? Ya. Berita buruk. Apa, doktor? Kau cuma ada 24 jam untuk hidup. Hah? 24 jam. 24 jam? Minta maafkan saya. Astaga. Minta maafkan saya, minta maafkan saya. Mustahil ada berita yang lagi buruk dari ini. Adakah, doktor? Adakah? Ada yang lagi buruk. Apa? Dari kemarin saya cuba kontak-kontak kau, tapi tidak dapat. Astaga. Kemarin lagi mau call saya? Kemarin lagi saya mau cuba call kau. Ah, matilah ni. Hah. 24 jam lagi dia mau hidup tu? 24 jam lagi dia mau hidup tadi. Ah, tapi lupa kena telefon. Yang patut kemarin dia call betul kan? Tiada line bah di rumah si Acong tadi tu, tiada line. Jadi begitulah. Jadi kalau kau tahu kah, ini cerita kan selalu kita dengar dulu-dulu kan? Selalu bah kan, selalu. Suka betul dengar cerita begini sebab dia ada dia punya klimaks bah begitu. Ada klimaks dia, orang bilang kan, ada dia punya suspense di bawah begitu kan. Memang 24 jam juga lah. Jadi kalau cerita begini kan, yang saya suka dulu-dulu, saya bagi dia mungkin 4 bintang lah begitu. Siok bah cerita dia begini. Saya suka cerita pendek bah. Lain betul kau. Ada satu lagi 4 bintang punya. Okey. Kau mau tahu? Mari kita. Siok mari cerita. Di hospital juga ni? Di hospital juga. Kau tengok ni nah, kau tengok ni. Mana? Ah, Syukri. Ya, doktor. Terima kasih, Syukri. Kita mau cek suhu dulu, Syukri. Lain sekarang ah? Lain sekarang. Di tangan saja, Syukri, di tangan saja. Tapi ada mau kasih tahu satu ah, Syukri. Doktor, apa? Saya sudah bersedia ni, doktor. Penyakit Syukri ini memang betul-betul kritikal. Jadi macam mana ni, doktor? Saya rasa kau punya hayat ni kan, Syukri, Doktor. tidak panjang lah. Berapa lama lagi, doktor? Saya minta maaf betul. Doktor. Betul-betul. Saya minta maaf betul-betul. Saya ingin call saya punya wife. Encik cuma ada 10. Hah? Berapa? 10 tahun? 10 bulan? 10 minggu? Berapa ni? 9. Berapa? 8. Oi, apa ni, doktor? 7. Doktor. 6. Kejap, saya call dulu. 5. Belum lagi, doktor. 4. Doktor. 3. Doktor. 2. Jangan kejap. 1. Aduh. Ini doktor lagi teruk dari yang pertama tadi, oh. 10 bah, dia bagi 10. Bagus lagi 24 jam bah. Bagus lagi 24. 10 berapa kali saya dah kira tu? Sampai mati. 10 saya dah kira. Tapi yang bagus tu doktor tu. Apa bagus dia? Memang accurate lah dia punya kiraan. Memang dia ikut saat juga tadi lah kan. Dia ikut saat. Memang, oi, memang nice juga ni doktor ni. Tapi apa dia punya penyakit tu yang kena kira saya terus mati? Mungkin begitu? Dia baru kena brake kali lah. Mungkin itu. Baru kena brake kali lah. Tapi ini punya cerita memang banyak dulu-dulu saya dengar kan. Banyak betul. Saya suka betul. Ini paling saya minat. Ini on the top of saya punya list lah. Ah, betul. 4.5 kita bagi. 4.5 kita bagi. Very nice. Siap, siap, siap. Jadi, kamu boleh kasih cerita juga ni, cerita sama kamu punya anu lah, adik-beradik, anak-anak yang masih belum tidak tahu. Betul, sebab saya tahu yang cerita-cerita kamu kasih tahu sekarang yang, "Ih, mahal loh kan dia punya air minuman di sana, kedai itu." Mesti itu dua cerita. Bagus kah cerita yang 10 kan? Begitu. Ada lagi satu cerita. Apa lagi? Mari kita tengok ni. Kisah Selesema Burung. Pada suatu hari, seorang bapa menelefon doktor untuk menanyakan mengenai penyakit anaknya. Kring, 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 kring. Kring, kring. Apa ini? Hello. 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 Hello, doktor. Hello. Doktor Imran. Saya mau kasih tahu, anak saya, dia mengidap itu penyakit selesema burung. Oi, siapa lagi ni? Siapa lagi ni? Doktor, doktor. Oh, hello. Ya. Syukri. Ya, doktor. Syukri, kan? Macam mana ni? Apa yang perlu saya buat? Saya tahu, saya tahu. Okey, apa yang kamu perlu buat? Okey. Kamu kasih pisahkan dia, anak kamu, Okey. sama orang lain. Saya sudah bagi ubat tu kemarin. Saya dah pergi rumah kamu. Tapi doktor, masalah dia, anak saya, dia ada pergi cium kami punya pembantu rumah. Ai, kasihan, kasihan, kasihan. Kalau begitu, kasih asing lagi pembantu rumah kamu. Tapi doktor, masalah dia juga, saya pun ada cium pembantu rumah kami, doktor. Ai, kenapa begitu? Apa boleh buat lah, doktor? Ai, lain betul kamu ni. Kalau begitu, kau pun sudah kena jangkit lah begitu tu. Dan doktor, satu lagi saya mau kasih tahu. Malam tu saya ada cium juga bini saya. Astaga. Kalau begitu, saya pun terjangkit lah tu kan? Ai, doktor. Kau pun ada pergi cium bini saya? Bye, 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 bye. Doktor, doktor. Bye, bye. Doktor. Woi. Ini, kenapa ni doktor ni yang tadi 24 jam, yang tadi 10. Ini curang pula ni doktor dia ni, ya? Dia sudah pergi rumah bah tadi kan. Saya tak tahu apa dia buat semua tu lain. Dia bagi ubat sama anak, terus yang bini dia lain pula kan? Ada begitu-gitulah. Jadi jangan jadi doktor begitu, ah. Sangat complicated dorang punya keluarga ni. Iya, kamu jadi doktor lagi kah? Begitu, tapi doktor lain lah. Doktor gigi lah, doktor gigi lah kan. Jadi ini cerita pun saya pernah dengar juga dulu. Pernah juga. Sangat, cerita kalau macam yang curang-curang ni popular lah juga dulu. Memang popular lah dulu. Sebab banyak orang buat bah kan. Ya, banyak orang buat. Jadi untuk cerita ini saya bagi berapa? Mungkin tiga saja lah. Tiga lah. Tiga bintang lah kan? Boleh tiga, boleh tiga, boleh tiga lah, boleh tiga. Alright. Dan ni kali kita mau sambung. Kita mau sambung lagi. Cerita yang seterusnya. Ni kali berapa? Nombor 4 sudah kan? Nombor 4 sudah. Tapi ni kali ada orang hantar cerita untuk kita baca. Oi, live-live begini pun orang mau hantar-hantar. Kan hantar di saya punya WhatsApp bah. Okey, okey. Oh, cuba saya cek. Kasih forward dulu, kasih forward dulu. Okey. Ni nah, ni nah. Yang Oh, ini. Ya. Ui. Jadi, saya kasih cerita lah. Oh, kasih cerita. Okey. Ni kali kami cerita terus lah, habis kami tidak dapat kasih anu, tidak dapat kasih tunjuk-tunjuk begini. Ai. Live-live pun kamu mau kacau, ah? Alright. Okey, jadi dia punya cerita, dia di sini, dia punya cerita adalah sakit anu, dia bilang dia punya tajuk. Lain, oh. Alright, begini konon. Suatu hari di klinik spesialis anu ataupun alat kelamin, datang seorang pemuda yang tagap dia ingin berjumpa dengan doktor pakar, dia bilang. Jadi tu anak muda, dia cakaplah sama tu doktor. Anak muda ni nama dia si Faiz bah. Faiz. Si Faiz dia bilang, "Selamat pagi, doktor," dia bilang. Jadi tu doktor cakap, "Selamat pagi, anak muda. Apa yang boleh saya bantu?" dia bilang. "Okey, doktor," dia bilang. "Saya harap doktor tidak ketawa lah penyakit saya ni," dia bilang. Okey, okey. Begitu. "Jadi saya sebenarnya sakit di bahagian anu bah ni," dia bilang. Terus tu doktor cakap, "Jangan risau. Saya adalah seorang doktor profesional. Jadi kamu kasih tahu lah apa penyakit kamu tu," dia bilang. Jadi tu doktor suruhlah dia kasih turun seluar dia. Oh, iya. Jadi si Faiz kasih turun lah seluar dia. Alamak. Dia kasih turun dia punya seluar, nampak dia punya anu yang begini saja besar bah. Iya. Begini saja besar, dia bilang. Oh, boleh juga, boleh tahan juga. Boleh tahan, dia bilang. Begini saja. Terus tu doktor pun yang dia ketawa-ketawa. Terus dia cakap, "Ya, jadi Faiz, apa masalah dia ni?" dia bilang. Terus si Faiz cakap, "Beginilah ni, doktor, 1 minggu sudah bangkak," dia bilang. Teruk betul dia ni, oh, jadi tu doktor pun tidak tahan, dia ketawa lah. "Jadi kalau sudah begini, 1 minggu bangkak, macam mana yang original tu, ah?" Kasih kecil lagi. Jangan kasih tunjuk lah, jangan kasih tunjuk lah, jangan kasih tunjuk lah. Siapa yang hantar ini cerita ni? Aiya. Betul suruh kami baca, oh. Saya unblock kau ni, unblock. Saya block kau ni. Unblock deh ni kali. Alright, jadi itu sajalah kita punya cerita klasik untuk ini minggu, untuk segmen cerita Bawah Kolong. Jadi minggu depan kami ada banyak lagi lah cerita-cerita yang kami membawa yang dulu-dulu punya. Betul. Kamu orang pun sendiri boleh hantar juga cerita kamu orang. Kasih saja hashtag ONTV, hashtag cerita Bawah Kolong. Kita baca cerita kamu yang klasik-klasik. Ya, kalau kamu mau si Daryl atau si Gotong kasih lakon pun boleh juga, tiada masalah. Kami kasih sketsa dia. Dia saja tu, dia saja tu mau berlakon. Alright, jadi jangan kamu pergi mana-mana. Teruskan. ONTV, ada-ada saja. Iya. Karena suruh action kan. Kembali lagi bersama dengan saya si Daryl. Dan saya si Gotong, masih lagi di Bawah Kulung Party. Dalam lampu-lampu. Terima kasih kamu orang yang masih lagi setia bersama dengan ONTV. Ada-ada saja. Dia bilang gitu. Kepada sesiapa yang tengok dari tadi lagi kan, dari awal, dari jam 8 sampai sekarang masih lagi tengok, belum lagi lari pi mana-mana. Betul, betul. Ada lepas ni ada hadiah. Ada hadiah. Saya kasih saya punya hadiah dulu lah. Kasih dulu hadiah kau. Begitu saja kah? Kasih very nice lah bah kan. Saya pun kasihlah hadiah saya. Very nice. Boleh bawa pulang. Mau sendiri, tapi sekarang kan pandemik, jadi tidak boleh kasih begini. Kasih dekat sikit screen kau. Okey. Alright, jadi kalau tadi kita sudah main bolotok, kita sudah cerita bawah kolong. Cerita bawah kolong. Ini segmen yang paling saya suka. Ini saya suka, ini saya suka. Ini yang saya tunggu-tunggu dari tadi. Ini boleh main game bah. Ini boleh main game. Ya, sebab nama ni segmen adalah Game Si Gotong, dia bilang. Oh, kenapa dia punya nama? Aduh, bah. Jadi untuk segmen ni, macam mana ni? Kita akan main game lah. Macam biasa main game. Biasalah kalau party kan mesti ada game-game kan. Betul, betul. Takkan mau bercerita saja kan? Bukan bercerita, bukan game yang di telefon. Betul. Dan game yang kita akan main hari ini, kita ada ini. Nama dia adalah headbands, dia bilang. Ui, ini mau taruh di kepala lah bah. Taruh di kepala begitu. Okey, kepala. Taruh di kepala. Wih. Ya. Kenapa sih yang tidak sabar ni? Dan di sini ada kad lah, kad ada banyak dia punya anu kategori dan juga anu ada, kau tengok, ada rabbit, ada train, ada katak begitu. Okey. Ada ini boat dia bilang. Jadi untuk ini game kami panggil Isai Oku dia bilang. Oh. Isai Oku. Sebab kita mau teka siapa saya? Siapa saya? Okey, okey. Siapa di kepala kau? Jadi kami tidak tahu ni apa yang di kepala kami. Okey. Jadi kau akan cabut satu, saya akan cabut satu. Alright. Pasang dulu di kepala lah kan. Ngam kah sudah di kepala saya? Boleh, boleh, boleh. Ngam, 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 ya. Okey. Kasih naik-naik sikit lah. Kasih naik-naik sikit. Kasih naik-naik sikit. Okey. Macam susah sikit tempat sini, oh. Besar kali kepala kau bah. Yang kepala ah. Okey, okey. Okey. Jadi ini sample question dia. Okey. Jadi kami akan taruh satu di kepala begini kan. Saya tidak tahu lah, dia pun tidak tahu. Jadi macam mana cara kami untuk tahu di atas adalah kami akan tanya soalan untuk dapat hint lah untuk di atas. Jadi contoh kasihlah 5 ke 10 soalan lah. Okey, 10 soalan. Kita main 10 soalan. Okey, boleh. 10 soalan. Okey. Jadi kau sudah sedia? Saya sudah sedia. Belum gosok ya ni. Tidak payah gosok. Kasih gosok. Biar yang di atas saja dulu. Begini. Oh, sudah nampak. Nah, kan besar betul kau punya kepala. Pasang lagi, pasang lagi. Kasih pasang dulu, kasih pasang dulu. Okey. Okey. Ini sini. Okey, begini. Ya. Okey, okey, okey. Right. Alright. Kau lah cabut pertama. Alright, saya cabut pertama untuk kasih pergi tempat kau. Ya. Okey. Jangan tengok. Okey, tengok tempat lain. Okey, bah. Tengok tu tiang, tengok tu tiang. Okey. Kita taruh sini ya. Alright, tutup mata ni. Kau taruh pun miring-miring oh. Sorry, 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 sorry. Okey. Okey kah? Gini. Okey. Okey. Right? Okey. Okey, jadi ini di kepala saya sekarang. Saya tidak tahu apa di kepala saya. Inilah yang saya cuma mau teka ni ya. Okey. Okey, dan ini. Okey, saya pura-pura tengok tempat lain. Di kepala si Daryl. Okey. Pura-pura tengok tempat lain. Kasih cerita, bos. Okey. Alright. Okey. Nampak sudah kan? Nampak sudah. Jadi kamu faham kan macam mana mau main? Okey. Okey. Kita kasih yang muda duluan tanya soalan lah. Muda duluan tanya soalan lah. Saya lah yang muda. Okey. Okey, okey. 10 soalan ah. 10 soalan. Lepas 10 soalan terus jawab. Okey. Okey. Soalan saya yang pertama. Binatang kah? Tidak, tidak. Bukan binatang lah. Bukan binatang lah. Okey, bukan binatang. Saya tahu sudah. Tapi ada, satu, ada juga binatang kena panggil itulah. Ya. Okey, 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 okey. Kau lagi? Okey, saya ada kaki kah? Saya ada kaki, dua kah kaki saya? Sorry, dua kah kaki saya? Tidak, bukan dua kaki. Bukan dua kaki saya. Atau maksud kau yang panjang kah? Panjang kah ni? Atau kepanjangan dua kaki? Bukan. Okey. Okey. Siapa tadi? Binatang bukan, ah? Bukan, bukan. Okey. Okey. Adakah saya sejenis kenderaan? Boleh jadi, boleh jadi juga. Boleh jadi, ya? Boleh jadi, boleh jadi, ya. Cuba bagi hint bah yang ada di sini. Okey, kenderaan kah? Bukan, ah? Boleh, okey. Mana boleh membantu. Okey, okey. Boleh jadilah, boleh jadi. Alright, kau lagi lah. Boleh jadi. Okey. Kenderaan lah, boleh jadi. Saya lagi kan? Tadi bukan dua kaki kan? Bukan dua kaki. Saya ada nyawa kah? Bernyawa kah? Oh. Bernafas. Saya bernafas kah? Bernafas. Saya bernafas kah? Saya bernafas kah ni? Ada yang di dalam dia bernafas lah. Kau tidak, kau tidak bernafas. Di dalam dia bernafas, saya tidak. Apa? Okey, okey, okey. Okey? Okey. Alright, saya boleh jadi kenderaan kau bilang kan? Kau boleh jadi kenderaan. Saya ada tayar kah? Apa maksud kau? Yang kau mau buka bisnes kah? Apa maksud kau ni? Kau mau buka bisnes? Yang ini di kepala saya. Saya ada tayar kah? Bah, ada. Okey, yes. Okey, kau lagi lah. Come on. Ya, macam mana ni, ya? Baru berapa? Tiga soalan. Okey. Saya berat kah? Saya berat kah? Wow. Saya berat kah? Wow. Guys, saya berat kah, guys? Berat kah? Saya tidak boleh angkat lah. Kau lemah, memang kau tidak boleh angkat. Kalau saya, saya boleh. Mungkin kalau kau kena kasi pecah-pecah, boleh angkat. Tapi pecah-pecah kalau kau sekarang begitu, tidak boleh angkat. Susah, tidak lah, bahkan boleh angkat. Pecah-pecah, cinta kah? Cinta kah? Macam mana angkat? Okey, okey, okey. Saya ada tayar, ah. Alright. Okey, kejap, ah. Saya di darat kah? Nah. Ya, sana. Sana lah. Sana lah. Di daratan? Ya, di daratan. Okey, tahu sudah. Leksha. Ah, iya, saya silap bah soalan saya yang tadi, salah tu. Okey. Macam mana bunyi saya? Cuba kau kasi tahu macam mana bunyi saya. Macam mana bunyi saya? Bunyi kau? Ya. Okey. Buat apa bunyi kau, ah? Kasi bunyi-bunyi saya. Dorang faham ni, ya? Okey. Prang. Ngam kah? Ngam kah? Ah, ngam ah. Uish. Ada bunyi, bah? Cut, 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 prang. Ah, iya. Cut, cut, macam lagu Indon. Cut, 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 prang. Berapa soalan sudah? Lima sudah kan? Ya. Last two, ah. Last two. Okey, last two, ah. Cut, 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 prang. Saya, okey, saya apa? Apa kau? Empat orang sia kah boleh naik saya? Empat orang kah boleh naik kau? Saya cek ah. Empat orang ah, satu orang, dua orang. Oi, lebih bah. Lebih bah. Ah, menipu. Boleh lebih-lebih bah. Kalau ada kasi sangkut-sangkut, boleh lebih-lebih bah. Empat tayar kau bilang tadi kan? Ada tayar, ada tayar. Bawa kau buka bisnes tayar. Empat tayar tadi tu. Ah, minta bantu penonton, mana boleh? Dia recap, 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 recap. Okey, kau lagi, kau lagi. Ya, apa macam mana bunyi dia tadi? Cut, cut, cut. Cut, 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 cut. Bang. Kau tidak dapat angkat lah. Tidak dapat angkat lah. Lemah lah kan, lemah. Ya. Ini dia guna, saya guna elektrik kah? Ha? Hello? Elektrik kah guna? Kawan? Alamak, macam mana? Macam apa? Saya guna elektrik kah? Guna elektrik. Kalau yang moden mungkin guna elektrik. Moden mungkin guna elektrik. Yang moden mungkin guna elektrik. Oh, guna tali kah? Boleh soal lagi kan ni? Okey, saya. Last, ah, last. Okey, last, ah. Last, last. Saya masih mau pikir dulu soalan yang paling last. Cuba saya tengok-tengok dulu. Okey, okey, okey. Kau tengok tu dah lah, boleh berenang kah? Okey. Cuba saya boleh dulu lah. Okey, boleh, boleh. Okey, okey. Okey, okey, kasi, kasi. Ha, hu. Boleh jadi anu kah ni? Boleh jadi angkat orang kah ni? Jadi pawang? Boleh, tok, oi, boleh jadi pawang, ah? Boleh jadi pirate kah? Boleh jadi pirate kah? Boleh, tapi lambat lah. Boleh, tapi lambat sampai lah. Kena marau. Hai? Kenapa dia? Kena marau. Betul kah? Okey. Kau lah last. Okey. Laju lagi si Greg berjalan, oh. Okey. Okey, okey. Ya. Saya, kalau moden baru guna elektrik, ah. Okey, ya. Moden cut, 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 prang. Ya. Lagu bah ni. Kenapa ada di dalam kad lagu? Cut, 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 prang. Cut, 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 prang. Guna. Okey, okey. Okey. Adakah saya berada di luar rumah? Oh, siapa mana? Saya di luar rumah kah? Bro, kasi, kasi. Kalau rumah kau di pinggir kampung, di luar rumah kau lah. Ngam kan? Ngam? Berarti rumah kau di pinggir kampung, ya. Rumah kau terpinggir bah. Itu di luar lah. Okey. Cut, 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 prang. Iya. Cut, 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 prang, ah. Okey. Cut, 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 prang. Okey? Okey. Sudah? Habis. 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 Alright, okey, okey. Habis. 10 saat, 10 saat, sikit. 10 saat, 10 saat. Okey. Recap balik, ada tayar di darat. Cut, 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 prang. Lambat kalau pawang. Dia lemah. Apa lagi tu, ah? Apa lagi tadi tu, ah? Cuma itu je saya ingat tu. Kalau rumah kau di pinggir, empat orang boleh naik kah, dia bilang. Lebih pun boleh, dia bilang. Kalau sangkut-sangkut. Kalau tadi dia begini. Okey, saya tahu sudah siapanya. Saya ada tayar kata tadi. Ada apa kan? Saya tahu sudah siapanya, saya tahu sudah. Saya tahu sudah siapanya. Saya duluan lah. Bah, kau duluan. Okey. Duluan, ah. Okey. Okey. Mau pi dekat sikit kah begini? Okey. Saya adalah sebuah lori. Hey! Dekat sudah, betul-betul traktor. Baku-baku, bos. Okey, kau lagi lah. Boleh juga pawang tapi lambat lah. Boleh juga pawang tapi lambat lah. Okey, kau lagi lah. Saya mau tengok betul-betul. Kalau dekat ke tidak, saya bagus lagi bahagian kenderaan-kenderaan. Cucu perang, cucu perang. Saya adalah pagar. I am a gate. Langsung tidak kena. Bagus lagi, weh. Lori dekat lagi, weh, ni sama traktor. Pagar. Apa yang cucu perang? Dia punya anu, dia punya apa nama dia tu? Pintu kah apa dulu-dulu macam jambatan. Perang dia bilang. Nah. Kan anak-anak sultan. Jadi kami bapa saya boleh mampu bah beli semua ni. Aiya, bah, okey. Okey. Okey lah, okey lah. Jadi, kita sempat lagi main satu round atau berapa minit sudah?